Dab toj ntxas sawv sib cav sib ceg. Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom mloog txhua leej txhua tus sawv daws. Hnub no kuv dab neeg Hmoob kuj tau txais ib txoj qub dab neeg tuaj ntawm ib tug yawm txiv nyob sab qaum teb. Koj kuj hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias, nyob zoo tub, kuv yeej hnov koj tham koj cov dab neeg dab ntawm no ntau txoj, kuv yeej mloog koj tshooj dab neeg ntawm no txhua hnub. Yog li ntawd hnub no kuv zoo siab uas kuv yuav muab kuv ib txoj dab neeg hais txog thaum peb tus hlob Vam Leej no mus zov qaib qus pem qub zog, mus hnov dab tuag dab toj ntxas sawv sib cav sib ceg. Yog li hnub no kuv tus ua me tub me nyuam los, kuv kuj zoo siab hais tias koj tus ua yawg los yog koj tus ua yawm txiv koj kuj tseem qee zias koj lub sij hawm uas muaj nuj nqis los mloog kuv cov dab neeg thiab neej neeg ntawm no. Yog li kuv tus ua me tub me nyuam zoo siab tau txais koj txoj dab neeg ntawm no, kuv yuav muab tham raws nraim li koj tham rau kuv tso rau saum tshooj huab cua saum no rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau mloog, tsim ua txoj kev lom zem mloog laug lub caij lub nyoog txuas ntxiv qhov no rau lawm yav tom ntej. Raws li tus yawm txiv tau muab rau kuv dab neeg Hmoob ntawm no mas nws hais tias, thaum nws tseem yog me nyuam tub yaus ces lawv twb muaj ib tug hlob hu ua hlob Vam Leej. Lub caij ntawm no hlob Vam Leej ces hnub nyoog thaj tsam hais tias yog 31 32 xyoos, twb muaj txog peb tug me nyuam lawm. Hlob Vam Leej ces nws yog ib tug neeg uas tau tau luag ho yeej mus yos hav zoov yog mus ze tej xwb ces nws yeej mus nws ib leeg ntau, yeej mus txog ib ob hmo nraum hav zoov ces nws mam rov los. Ces hlob Vam Leej nws yeej tau tau luag li no, nws yeej mus nws ib leeg ntau xwb. Ces muaj ib hnub ntawm no, hlob Vam Leej nws kuj mus yos hav zoov, mus zov tua mab noj txiv no, ces hlob Vam Leej twb mus tau ob hmos lawm. Ces lub sij hawm thaum no peb twb muaj cov nyuag teeb uas lub teeb hlau dawb dawb es lawv coj los kab kab ntawd lawm, cov teeb hlau ntim quav roj ntawd ntag. Ces hlob Vam Leej nws yeej muaj ib lub nyuag teeb li ntawd tab sis yog lub nyuag qub tsawv lawm, ho quav roj los tseem txom txom nyem ces yeej yuav tsis laib quav roj ntau thiab. Thaum ntawd ces yeej yog hais tias tuaj puag nram nroog deb deb muaj neeg tuaj ces mam muab rau neeg tuaj yuav ces cov quav roj no ces yus muab ntsaws rau hauv kab kab tag tej ces ho rov muab thau yuav los sub ntawm tej ntug cub. Sub sub li ntawd ntev loo ces koj ho mam rov coj los ntsaws rau hauv lub teeb ces ho rov kab pom ib nyuag pliag no ces thaum no hlob Vam Leej yeej tseem kab lub niag teeb ntawd nws twb mus tau ob hmos nraum hav zoov ces yeej yog hais tias yeej tsis tshua pom kev zoo heev lawm. Ces hnub ntawm no hlob Vam Leej yeej los lig tsawv na, los lig tsawv los txog puag pem qub zog. Ntawm lub qub zog ntawm no mas yeej tsis yog peb lub qub zog thiab, yeej yog hais tias thaum yeej muaj ib co Hmoob lawv los nyob rau lub zos ntawm no nyob rau puag pem ntav roob no xwb ces lub qub zog ntawm no yeej yog ib lub zos uas loj thiab lub zos laus ntev xyoo los lawm. Ces neeg yeej nyob ntev ces neeg yeej faus tuag rau tej qab zeg hauv zos ntawm no mas lawv yeej faus tuag mas ntxa pawg lug, tej ntxa qub ntxa tshiab los yeej muaj, cov ntxa uas qub qub tiaj tag lawm los yeej muaj thiab. Ho peb Hmoob no ces yeej tsis tshua faus ntxa uas faus ua ke heev. Yog cov laus no ces lawv ces mus xaiv mem toj ces ib tug tso lub roob no ib tug tso lub dawm tid no ces yog Hmoob nyob thaj tsam zos twg ces thaj tsam uas cov roob cov dawm ntawd ces tso cov laus uas yeej tso yus luag txhua na. Ces thaum no peb niag hlob Vam Leej no nws los txog rau ntawm qub zog uas nram qab qub zog txog cov nyuag hav txiv yees yeej yog hais tias ntoo luaj nthab luaj tse tej lawm. Ces nws txawm los phoom ib pab qaib qus uas pw rau nram qab nrad ces, ub, los txog no ces cov qaib qus ntawd yeej tseem ya plig plig plawg plawg ho ya coob muaj txog rau xya tus qaib qus kuv ces Hlob Vam Leej kuj hais tias, Ub, los txog ntawm qub zog no lawm, hnov rau nram zos yeej tsis tshua deb heev thiab ces cia zov qaib qus ib tsam tso mam li mus tsev. No ces Hlob Vam Leej kuj txawm nyob rau ntawm qhov ntawd zov qaib qus na. Thaum ntawd ces lub hnub ces yeej yog hais tias liab ploog dai ncuv puv tim npoo ntuj. Ces Hlob Vam Leej kuj muab Hlob Vam Leej lub hnab tso rau ntawm qab ke ntawm qhov nyuag kwj ha hav dej cov nyuag pob zeb ntawd. Ces Hlob Vam Leej kuj nkag ntawd rau tom uas qhov nyuag tw roob uas qaib qus ya hnov ya plig plawg plawg ho qua rhawv rhe tod lawm ntag. Ces Hlob Vam Leej kuj thau kiag nws lub teeb ces nws kuj pais nyob tom tod zov qaib qus. Ces nws mus zov zov ib pliag uas qaib qus yeej pw chaw tag, tej qaib ces yeej pw ntsiag tas tab sis nws kuj hais tias cia nyob kom lig zog tso mam kab qaib qus thiaj li tsis ya no ces nws kuj nyob nyob thaj tsam hais tias 9 moos 10 moos kiag ntawm no lawm na. Ces nws nyob nyob li no ces twb lig no ces nws mam kab. Kab ces nws twb tua uas qaib qus ntawd ces tua ob phom, yeej laib ob tug poj yeej poob los. Ces nws kab kab rau saum tauv nyuag uas ib nyuag ntxhov zog hauv qab no tauv nyuag hmab. Tauv nyuag hmab ntawd ces nws kab theem saum toj ces tus lau qaib qus txawm pw saud ces nws tib phom tus lau qaib qus poob nthav los ces cia li los khuam saud lauj. Tshum tsis cuag, txiav pas tshum los tsis cuag, coj los tsis poob, niag ntoo yeej loj thiab luaj nkaus uas ncej puab ntug los tseem ib nyuag loj zog ntawd. Ces tab tom hais tias yus laum kiag raws cov hmab ntawd saud ces pais muab tus qaib qus saud los thiab ntag. No ces Hlob Vam Leej cia li kab kab ib pliag qaib qus cia li ya tas thiab cia li tsis laib tua ces nws kuj txawm los nce na. Txawm los nce nce uas los muab tus qaib qus saum saud no ces nce nce mus txog saud nyuam qhuav muab laib tus qaib qus ces cev tes muab tus qaib qus no has nyuam qhuav nthos laib tus qaib qus xwb ces lub teeb poob los lauj. Cia li daig hmab ces plam tes lub teeb poob los ces teeb cia li tawg tag hauv no ho lub nyuag uas lawv hais tias huam thiab lub nyuag qhov muag teeb hauv na nws cia li tawg tag los ntsaws pob zeb no ces tawg tag ces cia li tsis ciaj, tsis ciaj tsis pom kev ces Hlob Vam Leej cia li nqis saud los ces maj mam nqis nqis saud los los txog hauv no ces los mus xuas xuas tau lub nyuag teeb xwb, xuas xuas tau lub nyuag teeb ces tsis paub ua li cas lauj, xuas tau xyuas teeb tawg tag ua li cas los tsis laib ces Hlob Vam Leej kuj cia li maj mam xuas xuas ntawd los kiag rau qhov nyuag uas tiaj zog saum qhov roob saum no. Ces ntawm no ces phab nyuag ntav roob no mas ntxa ces ntau ntau pawg lug, tej ntxa uas tseem su su los yeej muaj, ho cov uas tiaj tas lawm los yeej muaj. Ces phab ntawm no ces hav toj ntxa ces yeej yog hais tias ntau tshaj plaws na. Ces Hlob Vam Leej cia li los khooj rau ntawm no hais tias, Ub, tsis paub yuav mus ua li cas lawm, mus rau pem lub hnab los ntxhov li ntxhov, ib nyuag qhov pem thiab ntshe yuav mus tsis txog. Ces cia li lam los caw los khooj rau ntawm tauv nyuag uas zoo nkaus tsaus zog ntawm no ces Hlob Vam Leej cia li los khooj zaum rau qhov ntawd na. Los khooj zaum rau qhov ntawd ces Hlob Vam Leej cia li muab Hlob Vam Leej lub niag tsho Hmoob uas loj zog ntawd coj los kauv kiag taub hau ces cia li ib rau ntawm ib lub nyuag pob zeb uas yeej siab zog ces nws cia li khooj rau ntawm qhov nyuag qab pob zeb ntawd. Ces muaj ib nyuag kis qab zeb no ces cia li los khooj rau hauv ces cia li los ntsaws nkag rau hauv lawm. Ces Hlob Vam Leej zaum zaum khooj khooj li ntawd twb yog hais tias lig lig lawm thaj tsam hais tias ntshe yog uas 12 moos rau 12 moos tawm no lawm ntag. Ces xyov ntawm no hmo no xyov yog hmo dab tsi, cas cia li hnov cov dab toj ntxas no sib nthe zom zaws na. Thawj thawj tug ces nws yeej nyob kiag nram qab nrad ces nthe kiag nrad, Lawv tuaj, sawv daws tuaj lawm nram no mas. No ces hnov tus nrad nthe kiag uas yeej meej riav nrad tuaj ntag, ces qhov nrad ces nws yeej tiaj zog teeg zog rau nrad lawm na. Ces hnov tus nrad nthe kiag no ces txawm sim hnov ob peb lub suab kiag pem toj pem hais tias, Mus, pais peb sawv daws mus seb mus tu pom haum, es sawv daws mus tu tso, tu zaum no tso, yuav zaum no xwb os, sawv daws tsis khoom nyob li. No ces hnov tham zom zaws lawm ntag thaum no. Hnov tham zom zaws ces Hlob Vam Leej kuj xav hais tias ntshe yog uas muaj neeg tuaj los yog ua cas, nws ntsia cas tsis pom kab teeb li ho tham zom zaws coob li coob ntawd ho yeej yog hais tias neeg ces tham cuag li uas muaj txog 20 30 leej ntawm no ntag. Tham plig plo plig plo li no ces Hlob Vam Leej kuj tias, Ub, yog dab tsi yuav mus tu dab tsi lauj? No ces Hlob Vam Leej kuj txawm nyob twj ywm ntawm qhov ntawd, nyob twj ywm ntawm ntawd ces txawm sim hnov ib lub suab uas hu kiag tom ntej tod tuav kiag yawg uas ib lub ntxa nyob ntawm qhov Hlob Vam Leej twb hla kiag los pw ntawm qab zeb ntawd lawm. Ces lub ntxa nyob ze tsawv ntawd ces yeej hu kiag uas tuav kiag lub npe ntawd na, yeej hu kiag hais tias, Ntsuab Toog, mus mas, cas tav no tseem tsis tau hnov koj tham li koj tsis mus na? No ces lub suab uas ntawm tod uas ntxhov kiag ntawd lawv tus Hlob Vam Leej ntawd hla dhau plaws cia li los ntawm khooj ntawm lub pob zeb ces nyob kiag li ib dag deb ntawm Hlob Vam Leej ntawd xwb ntag. Ib lub suab teb meej nriav ntawd hais tias, Mus nej mus xwb os, kuv muaj qhua los nyob ntawm kuv no lawm ces kuv yuav tsis mus ces mus nej mus xwb, nej mus tham li cas los yuav li ntawd xwb. No ces ub, Hlob Vam Leej tias, Ub yug, qhov no ces ntshe yog uas cov dab toj ntxas hauv no ntag lauj, tus no ces ntshe yog dab toj ntxas ntag lauj. No ces Hlob Vam Leej ces yeej pw uas twj ywm khooj tib pob ho muab lub nyuag tsho uas Hmoob loj zog ntawd coj los kauv kiag taub hau ntawd ces Hlob Vam Leej ces khooj tib pob ntawm qab zeb ntawd ces tsis nti txog ces yeej hnov cov dab toj ntxas ntawd ces txav zog nram ntej nrad ces sib cav mas npaum nkaus dab tsi zoo li lawv sib faib av los sib faib teb tsis sib haum na. Tus hais tias mus qhov no ces qhov no rau qhov no mas thiaj yog. Ho tus hais tias twb thaiv kuv li no lawm ces yuav tsum tso qhov no rau qhov no. No ces ub, hnov sib cav sib ceg cuag no ces tej tug mas nthe mas npaum nkaus dab tsi xwb ntag. Ho no tej lub suab ploj loog uas zoo nkaus nws nyob deb pem nyob pem nws tsev tsis tuaj mus, pheej hnov teb hnov cem pem tuaj tias tus tus kom ncaj ncaj es sawv daws yuav li ib tug hais xwb. No ces yeej yog hais tias hnov sib cav sib ceg mas ib pliag ces mloog tsis tau li ntag, li loo li loo ho sib nthe npaum nkaus dab tsi thiab. Ho nyob nyob ib pliag mas hnov kiag ib lub suab ntawm lub roob uas Hlob Vam Leej tua qaib qus ntawm lub sab tid ntag. Hnov kiag ib lub suab uas yeej laus taws na, tus no mas ntshe yog tej tug uas yeej laus taws ntag. Nyob kiag tid, hais kiag tid tuaj tias, Hub yuv, cas yuav sib txeeb tas npaum li nej li lauj? Nyias tsis nyob nyias twj ywm es yuav mus sib txeeb ua luaj. Nej mas cas yuav tsawg hnub los yuav mus sib txeeb yuav mus sib hais qhov ntawm nej nkaus xwb os. No ces ub, Hlob Vam Leej ces mloog tias cov no ces yog dab toj ntxas lauj. Luag tej hais tias dab toj ntxas sawv no hais yog cov no lauj. No ces ub yuv, thaum no Hlob Vam Leej ces tsis tau luag nti li ho yoov tom twb tsis nco ntaus na. Hlob Vam Leej mas yog ib tug neeg tau tau luag tua qaib qus hauv tej hav toj ntxas ces Hlob Vam Leej yeej tuam heev mus tua ib pliag mam los los nws yeej tsis ntshai. Tab sis tej zaum no es yeej hnov kiag cov dab toj ntxas hauv no lawv sib cav sib ceg npaum nkaus li no lawm ces Hlob Vam Leej ces qhov me ntshai xwb os, yoov tom twb tsis ntaus ho ua pa ces twb tsis tau luag ua pa loj li ntag. Ces Hlob Vam Leej yeej ntshai ntshai tshee nrov ntwg hauv no ces teeb los puas tas lawm ces tsis paub los mus li lauj. Ces Hlob Vam Leej yeej pw twj ywm, khooj twj ywm ntawm qhov nyuag qab zeb ntawm no ces hnov lawv sib cav sib cav ntev loo, ntev loo ces ib pliag ces los ces hnov luj loos luj loos los mloog tsis tau li na. Zoo nkaus nyias rov los nce rau pem nyias tsev lawm ntag, ces zoo nkaus ib zog coob coob ntawm no. Ces hnov nce luj loos luj loos tham li loo li loo los lawm ces tsis hnov hais tias yog hais dab tsi lawm no na, ces yeej tsis hnov li ntag. Pheej hnov mas cov suab mas yog suab Hmoob ntag tab sis hais lus li loo li loo. Tej lub suab Hmoob ntsuab mas yus mloog tsis tau hais tias xyov lo lus tseeb yog dab tsi. Ces tsuas hnov uas li loo li loo los lawm xwb, ntsiag to thaj tsam li ob xuab moos ntau no xwb ces txawm siv rov qab hnov tham ntag, rov sib hu zom zaws pem tuaj ntag. Rov sib hu zom zaws pem qaum tsev pem tuaj mas mloog mas Thaum ntawd ntshe thaj tsam hais tias twb yog 3 moos tawm yuav rau 4 moos ntawd na. Ces thaum no ces rov qab hnov sib hu ces rov sib tham tuaj, rov sib tham pem tuaj ces hnov tham li loo li loo pem tuaj mas mloog tsis tau hais tias yog tham dab tsi. Ho tej tug uas tham nrov nrov no ces yus thiaj paub tau tias yog nws hais dab tsi xwb. No ces cov dab toj ntxas ntawm no muaj qee lo lus meej meej mas yus thiaj paub xwb ho feem ntau ces lawv sib tham ces yus yeej tsis paub hais tias yog dab tsi ntag, mloog mas yeej yog lus Hmoob tab sis xyov yog hais dab tsi. Ces rov tuaj kiag nram nrad ces sib cav sib cav nram nrad lauj, sib cav sib ceg nram nrad ces sib nthe mas npaum nkaus dab tsi nram no xwb. No ces lawv sib ceg sib ceg no ces ub, yawg Hlob Vam Leej ces yeej tsis paub nti tsis paub ua li cas, yeej ntshai kawg kiag ho yeej tsis paub ua li cas ces cov dab toj ntxas no rov tuaj sib ceg sib ceg sib tu sib tu nram no ces zoo li lawv tu av los yog tu kev dab tsi li ntag. Tus tias qhov ntawm koj thaiv kuv lawm, tus tias cas koj ho los nyob qhov no ua dab tsi, qhov no twb yog qhov chaw mus thiab. Tus hais tias tom no ces yog kuv li lawm. No ces ub, yeej hnov cov lus ntawm no ces cuag li uas sib txeeb av los yog sib txeeb dab tsi nram no ces zoo nkaus sib faib tsis sib haum li ces Hlob Vam Leej ces yeej yog hais tias ntshai kawg nkaus ces thaum ces pw tib pob ntawm no pw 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 uas twb yog hais tias hnov cov qaib qus uas qua ntxov ntxov ntawd twb qua zom zaws na. Cov qaib qus qua zom zaws ntawm tej uas qub zog tej ntawd mas, mas rov hnov sib tham rov nce nrad los mus ntag. Tej lub suab poj niam mas cam heev tsis heev nthe heev tsis heev nrad tuaj lawm, ho tej lub suab me nyuam yaus los yeej nthe nthe tuaj lawm. Ces thaum yuav luag kaj ntug ntawm no uas ntuj sib faib sia kiag ntawm no es yuav luag kaj ntug no ces yeej yog hais tias cov dab toj ntxas ntawm no lawv muaj me nyuam thiab los xyov yog ua li cas li ntag. Hnov tej me nyuam yaus mas sib thab sib zeg quaj zom zaws ho hnov sib nthe cuag li ib lub zos Hmoob nyob rau ntawm no. Thaum yuav luag tsaus ntuj ntawd lawv sawv daws sib nthe kev ua noj ua haus, sib nthe noj mov tej ntawd na, ces yeej hnov sib nthe zom zaws li no ho cov sib nthe cov sib nug hais tias kev mus liaj mus teb li cas los yeej muaj. Ho tej tug ces yeej hnov uas cov suab cuab qaib cuab npua ces yeej cuab zom zaws thiab ntag. Ces yeej hnov tej lub suab cuab npua mas cuag li tej tug poj Hmoob uas thaum cuab cuab npua los noj qhauv na. Ces yeej hnov tej lub suab cuab npua ntawd, ho hnov tej lub suab cuab qaib mas cuab npaum nkaus cov poj Hmoob cuab cuab qaib thiab ntag. Ces me nyuam yaus los yeej hnov tham plig plo ho qw lib laib cuag tom zos Hmoob thiab. No ces ub, Hlob Vam Leej ces yeej ntshai ntshai kawg nkaus ho xyov yog xwm zeej tus dab tsi es dab toj ntxas sawv los yog ua li cas li lauj, es cas yuav mus qw npaum li no ho cuag ib lub zos Hmoob thaum yuav tsaus ntuj me nyuam yaus qw lib laib cuag li no thiab ntag no ces ub yug, Hlob Vam Leej ces yeej tsis tau luag ho yeej xav kom lub ntuj no kaj tsuag tsuag ces Hlob Vam Leej ces yeej laj tos ntuj kaj tshaj plaws. Ces Hlob Vam Leej pw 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 ntawm no uas thaum pom kev zuag dawb lias ntawd na, ntsia qab ntug mas dawb lias saud lawm ho tej hav zoov ces yeej tseem uas tsaus nyos ntawd ces thaum no cov suab uas sib nthe zom zaws ntawd ces mas ntsiag zus ntsiag zus li yus nyob tej qub zog Hmoob uas sawv daws noj hmo tag zom zaws es pib pw zom zaws ntawd ces mam ntsiag zus ntsiag zus li ntawd na. Ces nws mam ntsiag zuj zus li ntawd los ces Hlob Vam Leej nyob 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 uas kaj ntug pom kev kiag uas pom kev los mus xwb ces ub, thaum no Hlob Vam Leej cia li los xuas kiag hauv hav zoov mas tseem tsaus tseem tsawv thiab os. Ces Hlob Vam Leej cia li los mus xuas kiag ntawd txog kiag nram cov nyuag qaib qus nrad ces Hlob Vam Leej mus khaws kiag cov nyuag qaib qus ntawd. Ces Hlob Vam Leej mam tig kiag ntsia ntawm qhov uas lub suab hais tias nws muaj qhua tuaj uas nyob ntawm nws ntawd no has, teb tauv nyuag uas yeej ntxhov tsawv xyaw hav pom daj cov nyuam ntoo, luaj npab luaj kav hlaub tej mas yeej sawv nplawg ntia ncig rau ntawm thooj av uas ib nyuag siab zog ntawd ntag. No ces Hlob Vam Leej mam ntsia ntsia, ub, qhov no ces yog tib lub ntxa xwb los sav tau no, xav hais tias ntshe yog dab tsi no ces Hlob Vam Leej xuas kiag li ntawd ces yawg xuas kiag los rau pem yawg lub hnab pem no ces yeej yog hais tias pom kev huv kiag ces Hlob Vam Leej ces cia li ev loo hnab ces los lawm ua ceev nrooj los lawm ntag. Thaum no ces ceev nrooj los lawm ces los dhau plaws cov nyuag hav toj ntxa uas txoj kev nqis lias yuav dhia los puag nram lawv zos nram no ces pem no rau nram lawv zos mas yeej tsuas thaj tsam ob xuab moos kev mas yeej yog cov txiv neej yawg uas yeej khiav nchaw nchiam thiaj los txog thiab ntag. No ces Hlob Vam Leej mam dhia pem no los rau puag nram zos ces dhia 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 uas yeej yog tias ob xuab moos Hlob Vam Leej thiaj los txog puag nram zos nram no. Los txog kiag nram no ces sawv daws nyuam qhuav pib noj tshais zom zaws xwb mas Hlob Vam Leej mam los tham qhia poj niam me nyuam thiab tej kwv tej tij hais tias, Ub yuv, hmo no Hlob Vam Leej los pw rau pem qub zog pem mas tsuas hnov dab toj ntxa sawv sib cav sib ceg mas tsis paub hais li lauj no mas lawv sawv daws mas yeej ntshai kawg nkaus, tus ntseeg Hlob Vam Leej los muaj, ho tus tsis ntseeg los yeej muaj thiab ntag. Hais tias Hlob Vam Leej niam dag xwb, tsis leej nws yuav tau luag, nws cia li los pw pem ces nws dag kom sawv daws tsis txhob mus tua tua cov nyuag qaib qus pem qub zog pem xwb ntag. No ces Hlob Vam Leej yeej hais tias, Tiag tiag li lauj, lub teeb poob los tawg tag ces tsis laib teeb los ces cia li maub los khooj ntawm qab zeb ces yeej yog hais tias dab toj ntxa sawv sib cav sib ceg ces ub, txaus ntshai tiag tiag. Hlob laus neej no es nyuam qhuav los hnov dab toj ntxa sawv sib cav sib ceg zaum no xwb. No ces Hlob Vam Leej ces txij kiag thaum no los ces mus rau hauv cov uas qub teb los cov qub zog hav toj ntxa no ces Hlob Vam Leej yeej cia li tsis tshua tau luag mus heev lawm. Yeej yog hais tias mus kab qaib qus los mus tim tej qub teb xwb, ho cov qub zog qub hav toj ntxa ces Hlob Vam Leej yeej tsis tshua mus heev li lawm na. Ces txoj dab neeg ntawm no kuv dab neeg Hmoob muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias yuav tsim tau ib txoj kev lom zem rau ib tsoom phooj tsoom ywg nej txhua leej txhua tus. Thiab thaum kawg no ib tsoom phooj tsoom ywg yog hais tias nej leej twg nkag los tshiab txog rau hauv kuv dab neeg Hmoob channel hauv no no los thov nej los pab nias like nias subscribe los yog hais tias tiv tas nyem lub tswb pub rau kuv kom txhawm qhov hais tias txhawb dag txhawb zog kom kuv thiaj li nquag mus tshawb nrhiav cov dab neeg qub qub los yog lom lom zem li no coj los tham pub rau koj kuv peb mloog tsim ua txoj kev lom zem, mloog laug lub caij lub nyoog txuas ntxiv qhov no rau lwm yav tom ntej.